Bersama saya Vitus Polikarpus Surung Simanulang di sini. Dalam live streaming sebelumnya, kita sudah menuliskan Heber 2, Bibel bahasa Batak Toba yang ditulis di dalam aksara Batak Toba. Dalam live streaming kali ini, kita akan menggabungkan dua cara penulisan, yakni dengan menggunakan aplikasi Multilink Keyboard yang didukung oleh Batak Keyboard plugin. Kita tulis langsung di HP Android. Selanjutnya, untuk mendukung para pengguna komputer, maka akan kita tuliskan juga Heber 3 di Office Word, sehingga nanti bisa kita bandingkan bagaimana tampilan di HP kita bandingkan dengan tampilan di komputer. Untuk mendukung para pengguna. Nah, sekarang kita mulai edit terlebih dahulu di HP. Kita klik Heber 3, kemudian kita edit. Nah, di sini kita aktifkan dulu Multilink Keyboard, enable this keyboard. Kemudian kita pilih keyboardnya Multilink Keyboard. Oke. Nah, sekarang kita tuliskan Heber. Sekarang kita tulis di akhir ayat 1, on P. Ali akadongan. Nabadiya. Partohap. Di Pajuun. Nasian Banua Gijangi. Bereng Hamoma. Jesusi. Ima Apostel. Jalasitua ni malim. Na tapar hatopoti. Nah, sekarang kita periksa penulisannya. Oppe ale akadongan nabadia.
Partohap di Pajouon. Pajou, ini sini salah, kita ganti menjadi a. Pajouon nasian banua gijangi. Bereng hamuma Jesusi. Ima apostol jala situa ni malim na tapar hatopoti. Jika sudah benar, kita terbitkan. Oke, itu yang pertama dengan menggunakan Android. Sekarang kita tuliskan di Word. Kita buka Word. Kita ganti sini fontnya menjadi Toba. Lalu Toba. Kita tulis Heber. Heber 3. Kita masuk di bagian akhir ayat 1. P. Kita ganti dulu fontnya menjadi ini 24. P Ali Aka Dongan. Nabadia. Partohap. Di Pajouon. Nasian Banua Gijangi. Bereng hamuma Jesusi. Ima apostol jala situa ni malim na tapar hatopoti. Oke, kita periksa penulisannya. Ope ale akadongan nabadia. Partohap di Pajouon nasian Banua Gijang. Banua Gijangi. Bereng hamuma Jesusi. Ima apostol jala situa ni malim na tapar hatopoti. Oke, ini kita simpan. Sekarang mari kita edit kembali di HP, di Android. Kita masuk ke ayat 2. Haposa dari mana? Maradopon.
na pabangkiton. Ibana songon si Musa disadok bagasnai. Oke, kita periksa. Haposad do ibana maradopon napabangkit. Di sini harus kita rubah hanya menjadi K. Napabangkit ton ibana songon si Musa di sadok. Ini kurang pangolat. Di sadok bagasnai. Oke, jika sudah benar kita terbitkan. Ayat 2 sudah terbit. Nah, sekarang kita masuk di Word ayat 2. Kita ganti menjadi Toba. Tidak apa-apa, fontnya menjadi tetap 20 ya. Haposan do ibana maradopon na pabangkiton ibana songon si Musa di sadok bagasnai. Oke, kita baca ulang. Haposan do ibana maradopon na pabangkiton ibana songon si Musa di sadok bagasnai. Oke, kita simpan. Sekarang kita kembali ke Android. Kita edit. Sekarang ayat 3. Alai gumodang do hasangapon dihetong tu ibana asa tu si Musa. Mangihuton surung ni hamuliaon na natu si Pauli bagas asa tu bagasi. Oke, jika sudah selesai kita tulis, mari kita baca ulang.
Alai gumodang do hasangapon dietong tu ibana asa tu si Musa mangihutton surung ni hamuliaon na natu si Pauli Bagas asa tu Bagasi. Oke, jika sudah benar kita terbitkan. Sekarang kita masuk ke Office Word. Ayat 3. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Alai gumodang do hasa ngapon dietong tu ibana asa tu si Musa mangihutton surung ni hamuliaon na tu si Pauli Bagas asa tu Bagasi. Oke, kita periksa penulisannya. Alai gumodang do hasangapon dietong tu ibana asa tu si Musa mangihutton surung ni hamuliaon na tu si Pauli Bagas asa tu Bagasi. Oke, ini kita simpan, save. Sekarang kita kembali ke Android. Kita edit. Kemudian masuk ke ayat 4. Aiganuk Bagas adongdo na Pauli Hossa alai si Pauli saluhutna debatado. Kita baca. Aiganuk Bagas adongdo na Pauli Hossa alai si Pauli saluhutna debatado. Kita terbitkan. Sekarang kita masuk ke Microsoft Word. Ayat 4. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Aiganuk Bagas adongdo na Pauli Hossa alai si Pauli saluhutna kita
Kita ganti dulu fontnya. Coba. Debatado. Mari kita baca ulang. Ai ganub bagas adongdo na Pauli hossa. Alai si Pauli saluhutna debatado. Kita simpan. Kita kembali ke Android. Kita edit. Kita masuk ayat kelima. Anggo si Musa nian haposado disadok bagasnai. Songon perhobas. Laho makatidakon. Nanaing barita honot toddope. Oke, mari kita baca. Anggo si Musa nian haposado di sadok bagasnai. Songon parhobas laho makatidakon nanaeng barita ho. Ini kelebihan nanya. Honon barita honoton. Dope. Oke, kita terbitkan. Sekarang kita masuk ke Microsoft Word. Ayat 5. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Anggo si Musa nian haposan do di sadok bagasnai. Songon parhobas laho makatidakon nanaeng
barita honot terdope. Sekarang kita baca ulang. Anggo si Musa nian haposado disadok bagasnai songon parhobas laho makatidak kon nanaeng bari tahonot ton dope. Kita simpan. Kita kembali ke Android. Edit. Kita masuk ke ayat 6. Alai anggo Kristusi. Songon anak. Si gom-gom bagasna. Hita do bagasna. Anggo gomos. Tatiup. Ro di ujungna. Hiras niroha. Na mangasahon. Ni hinirimi. Oke, kita baca ulang. Alai anggo Kristusi songon anak si gonggom bagasna hitado bagasna anggo gomos tatiup rodi ujungna hiras niroha na mangasahon ni hinirimi. Oke, kita terbitkan. Sekarang kita masuk ke Office Word 6. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Alai anggo Kristusi songon anak si gonggom bagasna hita do bagasna anggo gomos tatiup
ro di ujungna. Hiras ni roha. Na mga sahon ni hirimi, ni hinirimi. Oke, kita baca. Alai anggo Kristusi songon anak si gom-gom bagasna hitado bagasna anggo gomos tatiop rodi ujungna hiras ni roha na mga sahon ni hinirimi. Oke, ini kita simpan. Sekarang kita kembali ke Android. Kita edit. Kita masuk ke ayat 7. Di baheni songon nanidok nih. Tod diparbadiai. Sadarion di na binegemuna suarana. Oke, kita baca. Di baheni songon nanidok ni toddi parbadiai. Sadarion dina binegemuna suarana. Oke, kita terbitkan. Sekarang kita masuk ke Office Word. Ayat 7 kita ganti fontnya menjadi Toba. Di baheni songon nanidok nih. Toddi parbadiai. Sadarion dina binegemuna suarana. Oke, kita baca kembali. Di baheni songon nanidok ni toddi, ini sepertinya ada spasi. Oke. Toddi parbadiai sadarion dina binegemuna suarana. Oke, kita simpan. Sekarang kita kembali ke Android. Edit. Masuk ayat 8. Unang mapapirhamu rohamuna.
Ini kalau tidak bisa dihapus, di-cut ya. Cut. Unang ma papirhamu rohamuna. Songon nasida. Natakang. Natakangi di hari pengunjunan. Di halongonani. Kita baca kembali. Unang ma papirhamu rohamuna songon nasida. Na, ini salah, kita ganti takang. Natakangi di hari, ini juga salah, hari. Hari pangujunan di halongonani. Terbitkan. Sekarang kita masukkan Android. Ke Microsoft Office. Microsoft Office Word. Ayat 8, kita ganti fontnya menjadi Toba. Unang ma papirhamu rohamuna. Songon nasida. Na takang. Natakangi. Di hari pengunjunan. Di halongonani. Oke, kita baca kembali. Unang ma papirhamu rohamuna songon nasida, ini salah, ba, kita ganti menjadi na. Songon nasida natakang natakangi di hari pangujunan di halongonani. Oke, kita simpan. Sekarang kita kembali ke Android. Edit. Ayat 9. IDC diujuni. Akka amamuna. Au
jala di pauji-uji. Atik B di idana sida. Akka ulauki. Opat 40 tahun lilingna. Kita baca kembali. IDC di ujuni akka amamuna au jala di pauji-uji. Atik B di idana sida akka ulauki 40 tahun lilingna. Kita terbitkan. Sekarang kita masuk ke Office Word. Ganti fontnya menjadi Toba. IDC di ujuni. Akka amamuna au jala di pauji-uji. Atik P di idana sida. Akka ulauki opat 40 tahun lilingna. Oke, kita baca ulang. IDC di ujuni akka amamuna au jala di pauji-uji. Atik B. Sini kurang i-nya. Ini surat i. Atik B di idana sida akka ulauki 40 tahun lilingna. Oke, kita simpan. Kita masuk ke Android. Edit. Kita ayat 10. Di bawah ini muruk doau. Mida na satsuduti.
Jala hudok. Totong do. Lilu roh nasida. Alai idang ditada nasida. Akka dalakku. Oke, kita baca. Dibaheni muruk doahu mida na sasuduti. Jala hudok. Totong do lilu rohana sida. Alai idang ditada nasida akka dalakku. Kita terbitkan. Sekarang kita masuk ke Office Word. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Dibaheni muruk doahu midana sasuduti. Jala hudok. Totong do lilu rohana sida. Laidang ditanda nasida akka dalakku. Kita baca kembali. Dibaheni muruk doahu mida nasasuduti. Jala hudok. Totong do lilu rohana sida. Alai idang ditada nasida akka dalakku. Kita simpan. Sekarang kita kembali ke Android. Kita edit. Kita masuk ke ayat 11. Pola maruari ahu. Dirimasi. Nasotupa bongotan nasida. Para dianaki. Oke, kita baca kembali. Pola maruariahu dirimasi.
nasotupa bongotan, sini masih kurang bo, o. Bongotan nasida para dianaki. Oke, terbitkan. Sekarang kita masuk ke piece word. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Pola marwariahu. Dirimasi. Nasotupa bongotan nasida para dianaki. Oke, kita baca ulang. Pola marwariahu dirimasi. Nasotupa bongotan nasida para dianaki. Simpan. Oke, kita masuk ke Android. Kita edit. Kita masuk ke ayat 12. Matahok kamuma. Ali akadongan. Sotung terdapat. Dimanangise. Ini kita cut. Di manang, masih salah. Kita cut kembali. Manangise pe sian hamu. Rohana jahat. Nasoporsea namanudali debata namangului. Oke, kita baca kembali. Matahokamuma alei akadongan sotung terdapat dimanangi sepe sian hamu roha najahat nasoporsea namanudali debata namangului. Kita terbitkan. Sekarang kita masuk ke Office Word. Ganti fontnya menjadi Toba. Ayat 12. Matahokamuma ali akadongan sotung terdapat
dimanangi sepe sian hamu rohana jahat naso porsea naso porsea namanudali de bata na mangului kita baca kembali matahok kamu ma ali sini kita buat spasi matahok kamu ma ali akadongan sotung terdapat dimanangi sepe sian hamu rohana jahat naso porsea namanudali de bata namangului. Oke, simpan. Kita masuk ke Android. Edit. Ayat 13. Alai masyapoan mahamu ganupari. Saliling terdok dope sadarion. Unang tunggabe pir rohani manangise sian hamu hinorhon ni dosa na pautotohon. Oke, kita baca kembali. Alai masyapoan mahamu ganup ari saliling terdok dope sadarion unang tung gabe pir rohani manangise sian hamu hinorhon ni dosa na paoto otohon. Oke, kita terbitkan. Kita masuk ke Office Word. Kita ubah fontnya menjadi Toba. Alai masyapoan mahamu ganupari saliling terdok dope sadarion
unang tunggabe pirrohani manangise sian hamu hinorhon ni dosa na pautotohon. Oke, kita baca. Alai masyapoan mahamu ganup ari saleleng tardok dope sadarion unang tunggabe pirrohani manangise sian hamu hinorhon ni dosa na pautotohon. Simpan. Kita masuk ke Android. Edit. Ayat 14. Anong ngagabi partohap di Kristus hita anggogomos tatiup rodi ujungna pos niroha nadihita dimulanai. Kita baca kembali. Anong ngagabe partohap di Kristus hita anggo gumosta tiop rodi ujungna pos niroha nadihita dimulanai. Kita terbitkan. Sekarang kita masuk ke Office Word. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Ayat 14. Anu ngagabe partohap di Kristus hita. Anggo gomosta tiop rodi ujungna pos niroha nadihita dimulanai. Oke, kita baca. Anong ngagabe partohap di Kristus hita anggo gumosta tiop rodi ujungna pos niroha nadi hita dimulanai. Simpan. Kita masuk ke Android.
Edit. Ayat 15. Ujui madidok. Sadarion. Dina binigemuna suarana. Unang mapapirhamu rohamuna. Songon nasida natakang. Roha ujui. Oke, kita baca kembali. Ujuima didok sadariod dina binigemuna soarana unang ma papirhamu rohamuna songon nasida natakang roha ujui. Terbitkan. Sekarang kita masuk ke Office Word. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Ujui madidok sadarion dina binigemuna sorana kita ganti fontnya menjadi Toba. Unang ma papirhamu rohamuna. Ganti lagi Toba rohamuna. Songon nasida natakang roha ujui. Oke, kita baca kembali. Biar mudah, kita insert back break. Oke. Ujuima didok sadarion dina binigemuna soarana unang ma papirhamu rohamuna songon nasida natakang roha ujui. Simpan. Kita masukkan Roid. Edit. Sekarang ayat 16. Isedona. Patakang rohana. Atik P dibigi.
Ida saluhut nasida. Natumadikon. Tanomisir. Tinugihon ni si Musa. Kita baca kembali. Isedo napatakang rohana atik pedibigei ida saluhut nasida tumadikot tanomisir tinugihon ni si Musa. Kita terbitkan. Sekarang kita masuk Office Word. Ganti fontnya menjadi Toba. Isedona patakang rohana. Atik pidibigi ida saluhut nasida. Natumadikot tanomisir. Tinugihan ni si Musa. Oke, kita baca kembali. Isedo na patakang roha atik pe dipigi ida saluhut nasida natumadikon tanomisir tinugihon ni si Musa. Oke, kita simpan. Sekarang kita masuk ke Android. Edit. Kita masuk ayat 17. Akaisedo. Dimuruhi ibana. Opat 40 tahun lilingna. Ida nasida nomor dosai gabe maragean do daging nasida di halongonani. Kita baca kembali. Akaisedo dimuruhi ibana 40 tahun lilingna ida nasida namar dosai
gabe marrageat do daging nasida di halongonan nih. Kita terbitkan. Sekarang kita masuk ke Office Word. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Akaisedo dimuruhi ibana 40 tahun lilengna. Idanasida nomor dosai gawe marragean do daging nasida di halongonan nih. Kita baca kembali. Akaisedo dimuruhi ibana 40 tahun lilingna. Idanasida namar dosai gabe marrageado daging nasida di halongonani. Kita simpan. Kita masuk ke Android. Edit. Ayat 18. Dupa ise do ibana marwari. Nasotupa nasotupa nasida masuk tu paradianan nai ida dopa akka naso mangoloy. Kita baca kembali. Dopak ise do ibana maruari nasotupa nasida masuk tu paradianan nai ida dopak akka naso mangoloi. Kita terbitkan. Oke, sekarang kita masuk Word. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Dopak isedo ibana marwari nasotupa nasida masuk tu paradianan nai ida dopak
Akanaso mangoloi. Ups, kita perbaiki dulu fontnya. Masuk tu paradiananai dopak isedo ibana marwari nasatupa nasida masuk tu paradiananai ida dopak akka naso mangoloi. Oke, kita baca. Ini kita perbaiki dulu D-nya. Dopak isedo ibana marwari nasotupa nasida masuk tu paradianan nai ida dopak akka naso mangoloi. Simpan. Sekarang kita masuk Android. Edit. Ayat 19. Asaoddo taida. Ala nasoporseai nasida. Oke, seperti ini dia kadang nge-refresh, tidak apa-apa, kita ulangi lagi. Ayat 19. Asaoddo taida. Ala nasoporseai nasida. Ubahen naso terbahesa bongot. Kita baca kembali. Asaoddo taida ala naso porseai nasida ubahen naso terbahesa bongot. Kita terbitkan. Oke, versi Android sudah selesai kita buat. Sekarang kita selesaikan versi Office Word. Kita ganti font ya. Jadi Toba. Asaoddo taida. Ala nasoporseai nasida. Ubahen naso terbahesa bongot. Kita baca. Ini kita perbaiki dulu. A. Asaoddo taida ala naso porseai nasida ubahen naso terbahesa bongot. Oke, kita simpan. Versi Word sudah selesai. Nah, sekarang kita baca dari awal agar kita tahu apakah ada yang salah atau tidak. Nah, di sini Haber, aturannya Haber. Oke, ini Haber.
Ayat 1. Ope ale akadongan nabadia partohap di pajouon nasian banua gijangi bereng hamuma Jesusi ima apostel jala situani malim na tapar hatopoti. Ayat 2. Haposan do ibana maradopon napabangkiton ibana songon si Musa di sadok bagasnay. Ayat 3. Alay gumodang do hasangapon di dietong tu ibana asa tu si Musa mangihuton surung ni hamuliaon natu si Pauli bagas asa tu bagasi. Ayat 4. Ay ganug bagas adong do na Pauli hossa alay si Pauli saluhut na debatado. Ayat 5. Anggo si Musa nian haposad do di sadok bagasnai songon parhobas laho makatindakon nanaing baritahonon dope. Ayat 6. Alay di sini kurang o ya. Alay anggo Kristusi songon anak si gonggom bagasna hitado bagasna anggo gomosta tiop ro di ujungna hiras ni roha na mangasahon ni hinirimi. Ayat 7. Dibaheni songon nanidok ni toddi parbadiai sadarion dinabenegemuna soarana. Ayat 8. Unang mapapirhamu rohamuna songon nasida natakangi diari pangujunan di halongonani. Ayat 9. IDC diujuni akka amamuna au jala dipauji-uji atikpe di idana sida akka ulauki 40 tahun lilingna. Ayat 10. Dibaheni muruk doau midana sida mida na sasuduti. Dibaheni muruk doahu mida na sasuduti jala hudok totong do lilu rohana sida alai idang ditadana sida akadalakku. Ayat 11. Pola maruariau dirimasi nasotupa bongotan nasida para dianaki. Ayat 12. Matahokamuma aleyak kadongan sotung terdapot dimanangi sepe sian hamu roha najahat nasoporsea namanudal hodebata namangului. Ayat 13. Alai masyapoan mahamu ganup ari saliling terdok dope sadarion unang tunggabe pir rohani
manangise sian hamu hinorhon ni dosa na paoto otohon. Ayat 14, anong nga gabi partohap di Kristus hita anggo gomosta tiop rodi ujung na pos ni roha na dihita di mulanay. Ayat 15, ujui ma didok na sida, ujui ma didok sadariod dinabinigimuna suarana unang mapapirhamu rohamuna songon na sida natakang roha ujui. Ayat 16, isedo na patakang rohana atik pe dibigi ida saluhut na sida na tumadikon tanomisir tinogihon nis si Musa. Ayat 17, akai sedo dimuruhi ibana 40 tahun liling na ida nasida na mardosai gabe marragead do daging nasida di halongonani. Ayat 18, dopa ise do ibanamu marwari nasotupa nasida masuk tu para dianan nai ida dopak akka naso mangoloy. Ayat 19, asaod do taida ala naso porseai nasida ubahin naso tarbahesa bongot. Oke, di Microsoft Word ini Heber 3 sudah benar, kita simpan. Sekarang kita baca versi Android. Heber 3. Heber 3 ayat 1. Ope ale akkadongan nabadia partohap di pajouon nasian banua gijangi bereng hamuma Jesusi ima apostel jala situa ni malim na tapar hatopoti. Ayat 2, haposad do ibana maradopon na pabangkiton ibana songon si Musa di sadok bagas nai. Ayat 3, alai gumodang do hasangapon dietong tu ibana asa tu si Musa mangihuton surung ni hamuliaon na tu si Pauli bagas asa tu bagasi. Ayat 4, ay ganug bagas adong do na Pauli hossa alay si Pauli saluhut na debatado. Ayat 5, anggo si Musa nian haposad do di sadok bagasnai songon parhobas laho makatidakon nanaing nanaing barita honoton dope. Ayat 6, ayat 6, alai anggo Kristusi songon anak si gonggom
bagasna hitado bagasna anggogomos tatiop rodi ujungna hiras ni roha na mangasahon ni hinirimi. Ayat 7. Dibaheni songon na nidokni toddi parbadiai sadarion dina binegemuna soarana. Ayat 8. Unang ma papirhamu rohamuna songon nasida natakkangi diari pangujunan di halongonani. Ayat 9. Ay disido diujuni akka amamuna ahu jala dipauji-uji atikpe di idanasida akka ulauki 40 tahun lilingna. Ayat 10. Dibaheni muruk doau midana na sasuduti jala hudok totong do lilu roha nasida alai ida ditadda nasida akadalaku. Ayat 11. Pola marwari au di rimasi nasotupa bongotan nasida para dianaki. Ayat 12. Matahon hamuma ali akadongan sotung terdapat di hamu di sotung terdapat di manangi sepe sian hamu roha na jahat naso porsea namanudali debata namangului. Ayat 13. Alai masyapoan mahamu ganup ari saliling tardok dope sadarion unang tunggabe pir rohani manangi sesian hamu hinorhon ni dosa na pawototohon. Ayat 14. Enunga gabe partohap di Kristus hita anggogomos tatiop rodi ujungna pos ni roha nadihita di mulanai. Ayat 15. Ujuima didok sadariod dina binegemunas soara ini salah ini ayat 15 soatana aturannya ini soarana kita edit dulu ayat 15. Soarana ta kita ganti menjadi ra. Soarana unang ma papirhamu rohamuna songon nasida na takang roha ujui. Ayat 16. Isedo na patakang rohana atikpe dibigei ida saluhut nasida na tumadikon tano misir tinugihon ni si Musa. Ayat 17. Akai sedo dimuruhi ibana 40 tahun lelengna idanasida namardosai gabe marrageado daging nasida di halongonani. Ayat 18. Depaki sedo ibana marwari nasotupa nasida ini salah, ini masuk, harusnya ini masuk di sini tidak ada tanda tompi. Ya.
nasotupa na sida masuk tu para dianan nai ida dopak akka naso mangoloi. Ayat 19, asaudo taida ala naso porseaina sida ubahen naso tarabahesa bongot. Oke, sudah selesai. Ini kita terbitkan. Maka kita sudah selesai menuliskan Heber 3 dalam versi Android dan versi Microsoft Word. Semoga cara penulisan Bibel Aksara Batak Toba ini, Heber 3, menginspirasi teman-teman agar mau menuliskan isi Alkitab ke aksara Batak, sehingga aksara Batak itu bisa dirayapi oleh robot Google dan tidak punah. Saya Pitus Polikarpus Surung Simanulang. Sampai bertemu kembali dalam cara penulisan Bibel dalam aksara Batak Toba di live streaming berikutnya di buku Heber 4. Salam Horas.